Nawrız bayramınıń basqa bayramlardan ózgesheligi sonda, xalqımızdıń milliy úrp-ádetlerin, salt-dástúrlerin keleshek áwladqa jetkerip beriwde salmaqlı ornı bar bayram bolıp esaplanadı. Búgingi kúnde bir quwanarlısı, kishkene balalarımızǵa shekem Nawrız bayramı dese, milliy taǵamlarımızdı, milliy kiyimlerdi, milliy ayaq oyınlardı kóz aldına keltirip, bayram zawqın dárriw-aq sezine qoyadı. Bul degeni bayramǵa degen itibar jıl sayın kúsheyip atırǵanınan derek beredi. Nawrız bayramı hár bir shańaraqqa mol ırısqı-nesiybe alıp keliwin tilep qalaman. Sulıw kelinshektey qádemi nazlı, átirap maqpalǵa bólengen yańlı, quslar shın kewilden sayraydı shadlı, elime bayram bolıp Nawrızım keldi. Pópekli taqıya jarasqan sonday, qız hám kelinshekler gózzalsız qanday, milliy naǵıs kózime basılar ottay, elime bayram bolıp Nawrızım keldi.